Urhwebelwano phakathi kwelase-Russia neli lomzantsi Afrika alukho lukhulu kangako. Impahla ezisuka kwelase-Russia zisiza kweli lomzantsi Afrika bezixabisa 9.2 billion rand kulo nyaka uphelileyo. Kodwa nangona kunjalo, zikho iinkampani zeli ezirhwebelana ngqo nelase-Russia ngakumbi kumacandelo avelisa iziqhamo. Lo macandelo ke angathwaxeka kanobom xa ngabe urhwebo nelase-Russia luyachaphazeleka ngenxa yokwayo. Oko kungabangela ukulahlekelwa imisebenzi kwabantu abaninzi, ngakumbi abo basebenza ezifama. Ukuba uluhlaselwa lude luphele, kungakho ifuthe elibi kwiimpahla ezisuka kweli zisiya kwelase-Russia nase-Ukraine, nto leyo engathwaxa kanobom uqoqosho lweli. Xa lungakhuli ke uqoqosho, kuza kuba nzima kurhulumente ukuba adale amathuba engqesho. Oluhlaselo lwe-Russia e-Ukraine sele luphume nodlolwazana kuba sithetha nje ixabiso lepetrol nelediesel ayenyuka nge-R1.46 cents ne-R1.48 cents ilitha ezinzulwini zobusuku namhlanje. Xa linyuka ke ixabiso lepetrol namaxabiso okutya ayenyuka, yaye ulwamvila luza kuvakala nangakumbi kwabo bazimpula zikalujaca. Sithetha nje iinkampani eziliqela zasentshona ziceba ukulifulathela elase-Russia. Ewe ngokwangoku kukhangeleka ngathi le nto ikude kuthi, kodwa ekugqibeleni iza kusifuna sonke kwaye iza kusichaphazela sonke ukuba olu hlaselo alude lunqandeke.